It's such an honor for us to visit your homeland. IKBC has always held a special place in our hearts. And now all the Kachin people hold a special place in our hearts. Chyeju hkam sai. And it's my pleasure to share God's word with you here today. When I was a small child, my mother knew that I needed to learn how to swim. My family would visit a lake or friends with a swimming pool, and she wanted me to be safe. I could have gone to a classroom and learned all about how to swim. Someone could have told me how to float in the water. အဲ့တော့သူ့ကိုရေထဲမှာရေပိုးလုံးပေါ်အောင်ဘယ်လိုလုပ်ရသလဲဆိုတဲ့ဟာကိုသင်ပေးတယ် They could have described how the muscles of your arms and your legs work. အဲ့တော့မြင်ဖို့ယုံကျင်းတာအော်ကျင်းတာယုံကျင်းတာဒီကောအန်တီကလဆောလဆာနီကြရာဖူရောပုံဒီကလော်ရိုင်ဤခါဖူရောတဲ့ရှိငါတဲ့ဘယ်ရှိနာ And they could have told me how to turn my head so that I could breathe when my face was in the water. ဒီကောခါဖူရောတဲ့ရှိအန်တီဒီကောခွိကူကူလေဤတဲ့ကူတဲ့ကူရကောရှိနေကော lesson ရှိနေကရဤမန်မောခါကောကလာမူကြငယ်မကောက်တဲ့စာဝဲစာလာနာဤတဲ့ကူဝဲကလော်ဤတဲ့ဒီဝဲ nsa gra hku sa da ai hka hku ni shwe nga de shi la lu ai. Hearing about these things is not helpful, though, if you never get in the water. Gade mi ndai hku sharin la la, kaja wa tinang hka kata gaw n shang dingsa ndai ni gaw akyu n nga ai. And for us as Christians, we can memorize a lot of Bible verses. Anhte dai ni Hkristan ni rai sai, anhte mungga ni hpe anhte ni grai rai na hti ai, mungga Chyum laika shaprai ai ni, anhte အလွတ်ကျက်တာပေါ့နော် ကျမ်းစာတွေအများကြီးကို ဟိုကျက်နိုင်တယ် ကျမ်းစာအများကြီးကိုဖတ်တယ် We can come to church every Sunday. Laban shani shagu anhte ngai ga lagu jawng anhte sa ai. We can learn all about God's plan of salvation. Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam, dai lam ni mahkra hpe ma anhte sharin hkaja lu ai. But if we never put those things into practice, Rai timung, anhte dai lam ni mahkra hpe anhte na kaja wa ta tup asak hkrung hkawm sa lam gaw anhte ni n lu jai la ai rai yang, we miss the point of being a disciple of Jesus. Karai Kasang a sape majing gaw hpa baw re ngu ai dai lam hpe anhte hkrai ma na re. To follow Jesus means putting our faith into action. Karai Kasang kaw hkan nang ai ngu gaw, anhte a makam masham ngu ai hpe, anhte tatut asak hkrung hkawm sa lam gaw, anhte hkrang shapraw ai lam she rai nga ai. I want to share with you this morning from one verse of Scripture. Dai gaw mungga langai hpe karan kachyan yu ai. I think it's a very powerful verse. Ndai gaw bai rai na n-gun marai rawng ai, atsam hte hpring ai. So we're going to look at Luke chapter 10, verse 1. Ning gaw Luka daw kaba 10 daw kaji 1. ရှင်လုကာခရစ်ဝင်ကျမ်း အခန်းကြီး 10 အငယ် 1။ ထိုနောက်မှ သခင်ဘုရားသည် အခြားသောတပည့်တော်ခုနှစ်ဆယ်တို့ကို ခန့်ထားတော်မူ၍၊ ကိုယ်တော်ကြွလေအံ့သောမြို့ရွာအရပ်ရပ်တို့သို့ ရှေ့တော်၌ နှစ်ယောက်စီ၊ နှစ်ယောက်စီ စေလွှတ်တော်မူ၏။ This verse begins by talking about later, or after all these things happened. Ndai mungga kaw gaw, rai n byin shi yang i, hpa baw re ai byin wa na, hpe shi ga re na. And for us to understand what Jesus wants to happen here, we need to look at chapter 9. Ndai gaw Yesu hpa baw byin shangun yu ai, hpa baw tsun yu ngu hpe anhte chye na matu gaw, daw kaba 9 gaw anhte bai yu ra nga ai. So many things happen in chapter 9 that if that is all we knew about Jesus, we would know a lot. Dai gaw, daw kaba 9 gaw anhte yu dat yang, Yesu a lam, Yesu hpa galaw wa ai ngu dai lam ni law law hpe anhte daw kaba 9 kaw mu lu nga ai. For in chapter 9, Jesus sends his 12 disciples out to proclaim the good news. Daw kaba 9 kaw gaw, sape marai 12 hpe kabu gara shiga tsun dan na matu shi shawng dat dat ai. Jesus feeds 5,000 people. Ndai gaw, muk-tawng manga hte nga hkyep lahkawng hte marai 5,000 hpe jaw sha ai lam nga ndai gaw lawm mat wa sai. Peter proclaims that Jesus is the Messiah. Ndai gaw, Petru hku nna, Yesu gaw Karai Kasang a kasha rai nga ai, Meshiya rai nga ai, ngu hpe shi n-gup ga hte shi tsun lu mat wa ai. Jesus talks about denying yourself and taking up your cross to follow him. Ndai gaw Yesu tsun ai gaw, tinang hkum tinang hpe myit kau nna, Karai Kasang hpang de hkan nang na matu sa ai. Masha gaw tinang na hkum hpe tinang nyet kau na he, Karai Kasang a wudang hpe hpai let shi hpang hkan nang na matu tsun taw nga ai. It's in this chapter that Jesus is up on the mountaintop and Moses and Elijah come and speak with him. Ndai gaw Yesu gaw bum ntsa kaw sa nna shi akyu hpyi na ga shaga taw shaloi, dai shi na makau gaw Mawshe hte Elia paw pru wa ai hpe sape ni yawng mu lu nga ai. The disciples argue amongst themselves who is the greatest. Dai shaloi sape ni gaw ndai marai masum kaw na kadai wa gaw grau nna, kaba htum ai wa grau nna, chyi chye zawng gaw i tsun nga yang, masha re ai i ngu hpe shanhte tsun ai. Dan na shanhte ni gaw hpa baw tsun taw nga ai, ndai lam de sai nga i, ha, ndai gaw shanhte shinggyim masha hkum myit dai re ai majaw, grai nga pyaw ai shara rai nga ai. Dai majaw Mawshe na matu nta langai, Petru na, Elia na matu langai, Yesu na matu sum langai, anhte gap na nga yang, n mai i nga i, amyu myu shanhte ndai lam ni hpe tsun nna hkek hkek hkat nga ma ai. And then the chapter ends reminding those of the sacrifice they must make to follow Jesus. Dai hte, ndai daw kaba 9 na hpang daw kaw yu yang, anhte ni gara hku rai na Yesu hpang kaw hkan nang ra ai ngu ai lam hpe shi, atsawm ma anhte hpe tsun shadum da, aja awa tsun shadum da lam. All of that happens just in chapter 9. Ndai lam ni mahkra gaw, ndai daw kaba 9 langai kaw hkap lawm mat wa ai lam ni re. And now, as we begin chapter 10, not 12, but 70 are ready to go out and proclaim the good news. Ya daw kaba 9 kaw gaw marai 12 sha re ai, ya daw kaba 10 kaw rai yang marai 12 hpa nai sai, sape marai 70 hpe shi kata ai. Dan na Madu a, Karai Kasang a mungdan gaw gaw de na ni sai, nainggan daw ti lu ni pyi ngu ai mungga hpe hkaw tsun na matu shi kata da sai. And the scripture tells us that Jesus chose them to go. Ndai hpe yu ga nga yang gaw, Karai Yesu gaw ndai marai 70 hpe shi lata na, pru sa na matu shi lata ai hpe mu lu nga ai. From 12 to 70 who were ready to follow Jesus' command to go. Ndai marai 12 kaw na ya marai 70 du hkra, Karai Kasang mungdan a matu kabu gara shiga tsun na matu shanhte pru sa wa sai. Jesus today still chooses us, his disciples, to go out in his name. Dai ni anhte hpe mung Karai Kasang Yesu gaw shi lata da ai, shi a mungdan a matu, shi a kabu gara shiga hkaw tsun hkai dan na matu, dai ni nang ngai anhte yawng hpe lata da nga ai. He's chosen us to prepare the way for him. Dai ni anhte hpe Karai Kasang a kabu gara shiga tsun dan na lam hpe lajang na matu anhte hpe shi lata nga ai. Sometimes the way God works feels very strange to us. Kalang kalang Karai Kasang a hkyen lajang ai lam mung anhte na matu loi mi an htu san ai i, anhte n myit mada ai hku na shi lajang ai lam ni nga ai. I don't know for many of you if you thought when you were a small child that someday I want to live in the United States. Nanhte kaji ai shaloi i, lani mi anhte America kaw sa nga na re ngu nanhte ni myit ga yang e myit ga na re. And yet here you are. Dai hte ya dai ni nanhte du taw nga sai. Did you think that maybe God chose you for a special reason? Dai hpe Karai Kasang gaw nanhte hpe grai na laklai ai hku na lata da ai hku na myit dum hkrup ai i? that you are here preparing the way for Jesus to be at work? Dai ni anhte ndai kaw nga taw nga ai ngu gaw, Yesu a matu, shi a magam bungli a matu, dai hpe lata san da hkrum let anhte nga nga ai ngu hpe. Certainly, the experiences Jay and I shared in Myitkyina help us understand your experience and your stories. Myitkyina kaw du ai shaloi, anhte Wunpawng sha ni a lam hpe na ai, anhte hpa baw byin nga ai, anhte kata kaw hkam sha lam ni hpa baw re ngu hpe sha lahkawng chye na wa ai. We visited three IDP camps. Dai gaw anhte hpyen tsin-yam hkrum ai ni a shara masum kaw ma shanhte sa du kaw wa lu ai. We heard the stories of those who have had to flee their villages. Dai gaw shanhte mare kaw gara hku byin wa ai nga shanhte tsun dan ai lam ni hpe ma shanhte na la lu ai. We have prayed in many places for the Kachin people. Anhte shara shagu kaw sa let, anhte Jinghpaw amyu sha ni a matu shanhte ni akyu hpyi lu ai hkawhkam hpe ma lu nga lu ai. And even all the way as we were returning to the United States, we were stopping to pray for Kachin people. Ya bai wa hkrung lam nang nang de du hkra, shara shagu kaw e shanhte Jinghpaw amyu sha ni a matu shanhte ni akyu hpyi wa ai. We spent the night in Singapore and met with the Kachin church in Singapore and prayed with them. Ya bai wa hkrung lam gaw Singapore kaw ma shanhte lana mi hkrit ai, dai kaw na Singapore kaw nga ai Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hte ma hkrum na shanhte a matu ma akyu hpyi ya lu ai hkawhkam lu ai. Our plane landed in Tokyo, and the next thing I knew, Pastor June was handing me his phone so I could pray for some people who were there, Kachin people in Tokyo. Shanhte nbungli du gaw, Tokyo le sit kaw rai taw nga shaloi, phone kaw na Japan mungdan kaw nga taw nga ai Jinghpaw amyu sha ni a matu shi akyu hpyi ya ai. So I know that God is sending out the Kachin people into the world. Shi dai hkam la lu ai, dai ni anhte Jinghpaw amyu sha ni hpa majaw mungdan shara shagu kaw du taw nga ai i? Ndai mungdan shara shagu de du na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe sa dat ai rai nga ai. God is sending you out as missionaries. Anhte ni hpe Karai Kasang a mungdan a matu, anhte ni hpe sasana magam bungli galaw na matu shi sa ai rai nga ai. And I know that the Kachin and Karen and Kachin people here in Indianapolis are helping us with our witness. Dai ni, anhte Jinghpaw ni sha n re ai, anhte a hpunau hkang ni, hpunau kayin ni, dai ni mung dai ni ndai Indiana kaw du wa mu gaw, dai ni ndai kaw na sasana magam bungli hpe anhte karum na matu rai nga ai. That your story and your presence here helps us have more courage to share our faith here in Indianapolis, just as you shared with us. Dai ni ndai kaw shanhte nga let, masha law law hpe dai ni anhte kaw byin nga ai mabyin masa ni hpe shanhte ni garan kajat let, shanhte ma grau nna wenyi n-gun gaw jat wa ai, shanhte hpe grai nna n-gun lu shangun ai lam ni rai nga ai. Jesus chooses us to go. Dai ni Yesu anhte hpe pru sa na matu lata sai. But Jesus doesn't send us by ourselves. Dai ni Yesu anhte hpe hkrai sha sa dat ai n re ai. The Lord chose 70 other followers and sent them out two by two. Dai ni marai 70 shi hpe lata shaloi, nang hkrai nanhte hkrai sa u nga n re ai. Marai lahkawng hpra, lahkawng hpra, shi shara shagu kaw shi ginlun let sa shangun ai hpe mu lu ai. There are some places we are afraid to go by ourselves. Lang lang rai yang, anhte hkrai hkawm na sa na matu n gwi ai shara ni mung anhte a matu nga nga ai. And I'm certain that you cannot imagine living here in Indianapolis without this community, your church. Dai ni ndai gaw Jinghpaw Wunpawng ngu ai ndai hpung n nga sha, ndai Indiana gaw anhte ni gara hku pru sa wa na. Because you are able to support and encourage each other as you live your faith. Hpa majaw nga yang gaw, sorry, anhte ni shada da n-gun jaw hkat lu ai, makam sham ai hta mung shada da shadaw shahtang hkat lu nga ga ai. The United States can be a pretty scary, fearful place to live. Dang dang re yang, America gaw anhte a matu nga na matu de mying hkrit na zawn re shada rai nga ai. In the first church where I was a pastor, I lived not far from the city of San Francisco. Shi pahtama, shawng nnan shi magam gun ai dai nawku jawng gaw San Francisco hte nang ntsa ai shara gaw re. And there were people in my church who were surprised to hear that I would go to San Francisco by myself. Dai kaw na masha ni gaw shi hkrai San Francisco sa na yang grai mau ai. They were too afraid to go to the big city without someone with them. Kalang ta dan e myu kaba de tinang hkrai sa na matu re yang gaw, shanhte ni gaw n gwi ai, hkrit ma ai. But Jesus sends us out two by two. Dai majaw Yesu gaw marai langai hta n dat ai hta, marai hkawng, marai hkawng hpe yep na dat ai rai nga ai. So we always have someone to support and encourage us. Dai majaw, marai langai ngai galoi mung anhte hpe karum shingdung na, anhte hpe n-gun jaw na, galoi mung Yesu gaw Karai Kasang gaw lajang da ya nga ai. And that's why we gather as the church. Dai majaw, anhte gaw nawku ngu ai nawku hpung kata kaw rau bawng de let, anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau ai rai nga ai. To support and encourage one another. Shada da anhte ni n-gun jaw hkat ai, shada da anhte ni garan kajan hkat ai, marai langai na dai mahkrum madup ni anhte shada da garan kajan hkat ai rai nga ai. We know that we went to Myitkyina in a very painful time for the Kachin Baptists. Shanhte Myitkyina sa ai aten hta gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni grai na machyi hkrum nga ai aten, grai na myit n pyaw nga, yawn hkyen nga ai aten gaw rai nga ai. For KBC has taken seriously these words of Jesus and has sent out missionaries two by two to places around Burma. Ndai anhte Myen mungdan shara shagu kaw, anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung, ginjaw hku nna, marai lahkawng marai lahkawng hku na mung, anhte ni grai rai nna, sasana magam bungli a masha ni hpe sa wa nga ai. He sent the two young women as missionaries into the Shan State. Numsha lahkawng hpe gaw, Lesam mungga de sa nna, laika hpaji sasana galaw na matu sa tawn da ai. And they were faithful to follow God's call in their lives. Shan lahkawng gaw Karai Kasang shan lahkawng hpe shaga ai nsen hpe madat ai, dai gaw shanhte grai rai nna sadi dung kangka let magam bungli hpe gun wa sai. The pictures of their funeral were in the newspaper the week we arrived in Myitkyina. Shanhte du ai shaloi, shanhte shi laika gaw shan lahkawng na i, Atuba i, dai sumla i, dai shan lahkawng na makoi mayang lamang sumla hpe shanhte mu lu ai. And we visited the Kachin Theological College where the memorial service was held. Dai shaloi anhte Jinghpaw Wunpawng Chyum Kaw Li kaw nga ai, AD 2000 kaw mu kaw sa let, shanhte dai shara kaw, shanhte ni mi na zawn e, makoi mayang lamang galaw ai shara kaw shanhte sa du ai. Our General Secretary of ABC USA visited one of the families of the victims. Dai shaloi anhte ABC na amu madu kaba rai nga ai, Doctor Roy Hku na mung, dai loi rit hkrum nga ai shanhte lahkawng kaw na marai langai a dum nta masha ni hte sa du hkrum shaga lu ai kaw hkam lu ai. And Doctor Medley brought our condolences, our sorrow with him to express to the family. Dai majaw, anhte ndai America kaw nga ai hpung masha ni yawng a myit n pyaw ai lam yawn hkyen ai, anhte hte rau sha shanhte mung myit n pyaw ai ngu ai lam hpe sa nna tsun dan wu ai. But even through that tragedy, we know that God is being glorified. Yan zawn re ai aten lata kaw pyi naw, anhte ni gaw Madu Karai Kasang gaw a hpung shingkang hpe shadan jahkung lu na matu re ai ngu hpe anhte mu lu ai. We know that their witness of faithfulness to Christ will bring others to know him as well. Shan lahkawng dai kaw re na, sa nna hkungga tai mat wa ya lam gaw, kaga masha ni mahkra a matu n-gun re ai hte maren, Karai Kasang a hpung shingkang grau nna dan hpung wa na hte, Karai Kasang a lam masha ni chye wa na matu rai nga ai. And they are giving greater voice to the concern around the world for the Kachin people and your situation. Shan lahkawng n nga ma ai lam, dai tsun ai manghkang gaw, ndai mungkan ting a matu mung, grai rai na, Jinghpaw ni na mabyin masa gaw hpa baw re ngu ai nsen hpe, shan lahkawng si mat timung, mu shapraw dan dat sai. We need each other, don't we? Dai majaw, anhte shada da ra nga n re i? And so Jesus sends us out, sends us out not alone. Dai majaw, Yesu gaw anhte hpe pru sa wa shangun ai rai timung, anhte hpe n nga ga ai. Jesus sent these 70 out and he said, "You're going where I am going to go." Dai marai 70 hpe sa dat ai shaloi, nanhte sa ai kaw ngai sa na nga, shi tsun ai. And that is really the good news for us. Dai gaw anhte a matu grai rai na kabu hpa shiga rai nga ai. Because everywhere we go, Jesus is already there. Dai majaw, dai ni anhte du ai sa ai shara shagu kaw Yesu anhte hte rau rai nga ai. Anhte nga ai shara shagu kaw, anhte du hkawm ai shara shagu kaw shi anhte nkau kaw hkan nang nga ai. We have the Holy Spirit that is always present with us. Yesu hta n re ai ya dai ni anhte hte rau Chyoi pra ai Wenyi rau rai nga ai. So as we seek to prepare the way for Jesus, he's preparing the way for us. Yesu anhte a matu lajang ya ai zawn, anhte mung Yesu a matu lajang ya ga ai. So how do we, God's missionaries, prepare the way for Jesus? Dai gaw, Karai Kasang a magam bungli a matu, sasana magam bungli a matu, anhte gara hku hkyen lajang ya wa ra na ta? Most importantly, what we've spent time doing this morning in prayer. Ahkyak ai gaw, anhte ni galoi mung, dai hpaw tup mung, anhte ni galaw sai hte maren kyu hpyi ai, dai gaw ahkyak htum rai nga ai. Praying for each other. Anhte shada da a matu anhte akyu hpyi hkrat ra nga ga ai. Praying for the Kachin people. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a matu anhte akyu hpyi ya nga ga ai. And I hope that you are praying for us Americans, those of us who've grown up in this country. Ndai mungdan masha ni a matu mung anhte ni akyu hpyi ra nga ga ai. I hope that you are praying for your sister churches in ABC of Greater Indianapolis. Ndai ABC kaw na, Indianapolis kaw na, anhte hte rau ta gin dun let galaw nga ai nawku hpung ni a matu mung akyu hpyi ya na re ngu na hpe shingkang ai. That together we will be making a difference for Christ in this place, in this Ndai shara, ndai myu kaw nga na, anhte shara mung ai mung myu de sa nna, Karai Kasang a mungdan a matu anhte ni sasana magam ni a matu, dai kabu gara shiga hpe shadang shaga nga ga ai. We prepare the way for Jesus by the things that we do. Anhte galaw ai lam ni hpe anhte ni Yesu a matu, shi a asak, shi a sasana magam ni a matu anhte hkyen let jang sa wa ra nga ga ai. By the acts of kindness that we share with others. Masha ni hpe anhte ni hkrang shapraw ai lam hku na, tsawra matsan dum ai lam hpe anhte hkrang shapraw ai lam hku dum dan nga ga ai. For the way we treat others at school and at work and in our homes. Jawng kaw rai timung, bungli kaw rai timung, anhte galaw ai shara shagu kaw, anhte magam bungli galaw ai, anhte nga ai shara shagu kaw, madu a matu anhte sakse hkum kaja ni tai let dum dan na nga ga ai. So that others might be curious about you. Dai shaloi masha ni gaw nang hpe yu nna, shanhte ni grai re nna, masha ni hte laklai e hpe mu lu wa na rai nga ai. They might ask you about where you're from, to tell your story. Dai shaloi nang hpe san wa na, nang gara kaw na sa wa ai, na lam tsun dan rit nna masha ni san wa na re. And you will be able to say, "I'm here because Jesus brought me here." Dai shaloi nang mung tsun na re, ngai dai ni ndai kaw du nga ai gaw, Yesu ngai hpe ndai kaw sa sat ai majaw rai nga ai. We prepare for the way for Jesus with the words that we use. Anhte tsun shaga ai ga ni, anhte lang mat wa ga ni hpe anhte ni Karai Kasang a matu anhte jai lang na nga ai. Words that bring hope to others. Dai n-gup ga ni gaw masha ni a matu myit mada lam hpe jaw ya ai ga si ga ngau ni rai nga ai. Words that help heal the sorrow and the pains of our hearts. Shada da a machyi nga ai, myit n pyaw nga ai, yawn hkying hkrum nga ai lam ni hpe anhte shadaw shangang ya ai, n-gun jaw ai hte anhte tsi tai ya ra nga ai. We prepare the way for Jesus when we witness to the fact that the joy of the Lord is our strength. Anhte gaw, Karai, anhte a n-gun gaw, Karai, anhte a kabu gara lam gaw, Karai Kasang, anhte a n-gun gaw, Karai Kasang hta kabu gara myit hkrum nga ai lam re ai ngu hpe, anhte ni sakse hpang tai wa nga ai. Despite all the difficulties we've faced in our life, that we still find joy in Jesus. Anhte prat hta kaning re myit n pyaw lam, kaning re ru ya hkying dut lam hkrum nga ai rai timung, dai Madu hta anhte kabu gara nga ai ngu hpe anhte ni ngang ngang tsap nga ai. And that's how we make it through each day. Anhte dai shani shagu na anhte a asak hkrung sa na hpe anhte dai hpe anhte jai lang na nga ai. Putting our faith into action. Anhte a makam masham, Karai Kasang hpe kam ai ngu ai makam hpe anhte ni gaw arawn alai hte, tatut hte anhte ni hkrang shapraw ra nga ai. Jesus calls us to walk together as the church. Yesu gaw anhte rau ngai nawku hpung langai hta anhte ni galu kaba wa na hpe shi ra nga ai, ra nga ai. And he calls us to be his heart, hands, and feet in the world. Yesu gaw nawku hpung a baw re hte maren, nawku hpung ngu gaw shi a masin salum lagaw lata tai ndai mungkan hpe pru sa ra nga ga ai. Who in your life needs to know Jesus? Na a asak lam hta bai yu yang, kadai gaw na nkau mi kaw nga taw, Yesu a lam chye na naw nga ta? Where are the places that you need to prepare the way for him? Gara shara kaw anhte sa na Madu a kabu gara shiga tsun dan na matu shara jang hkyen na matu ra nga ta? Where may Jesus be sending you today? Dai ni Yesu nang hpe gara shara kaw sa nga ai ta? Would you pray with me? God, each day as we live our lives, we are called to follow you. And the good news for us is that you are already with us. And even when you send us to places we don't know or that may be fearful for us, your Spirit is with us, and you give us the church to go with us. We thank you that you have chosen us, that you've prepared the way for us, that we may in turn prepare the way for you. We pray that through our lives, through our words, our actions, our witness, that we would show the love that you have for us and the love that you call us to share with others. We pray this in Christ's name. Amen. Amen.